Wel, Salm 111, un harwen ni y bore yma, 1:1:1. Molwch yr arglwydd, diolchaf i'r arglwydd am holl galon, yng nghwmni'r uniawn yn y gynulleidfa. Mawr yw gweithredoedd yr arglwydd, fe harchwilir gan bawb sy'n ymhyfrydu ynddynt. Llawn anrhydedd a mawredd yw ei waith, a saif ei gyfiawnder am byth. Wel, gawn ni droi gwrando ar yr emyn cyntaf bore yma, sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Wel, ein darlleniad ni y bore yma yw Salm 16. Salm 16. Cadw fi, o Dduw, oherwydd llochesaf yno ti. Dywedais wrth yr arglwydd, ti yw fy arglwydd. Nid oes i mi ddaioni, ond yno ti. Ac am y diwiau sanctaidd sydd yn y wlad, melltith ar bob un sy'n ymhyfrydu ynddynt. Amlhau gofidiau y mae'r un sy'n blysio diwiau eraill, ni chynigia fi waed iddynt yn fiod offrwm, na chymryd ei henwau ar fy ngwefusau. Ti arglwydd yw fy nghyfran am cwpan, ti sy'n diogelu fy rhan.
Syrthiodd y llun yna i mi mewn mannau dymunol, ac y mae gennyf etifeddiaeth ragorol. Bendithiaf yr arglwydd a roddodd gyngor i mi, yn y nos y mae fy meddyliau'n fy hyfforddi. Gosodais yr arglwydd o'n blaen yn wastad, am ei fod ar fy neheilaw ni'm symudur. Am hynny, llawen haf yng nghalon a gorfoledda fy ysbryd, a chaiff yng nghawd fewn ddiogel. Oherwydd ni fyddi'n gadael fy enaid i lleol, ac ni chaiff yr un teyrngar i ti weld pwll distryw. Dangosi i mi lwybr bywyd. Yn dy bresenoldeb di y mae digonedd o lawenydd, ac yn dy ddeheulaw fwyniant bythol. Gyn ni diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Gawn ni weddio gyda'n gilydd. I ni'n diolch i ti o arglwydd ein Duw bod ni'n cael troi ata ti y bore yma gyda'n gilydd. I ni'n diolch bod ni wedi gallu, gymaint â hyn wedi gallu dod yn hyd, ac o arglwydd i ni'n troi nawr ata ti. Ac i ni'n troi yn golwg ata ti arglwydd, i ni wedi dod i ddaddoli di, oherwydd ti yw y Duw mawr. Ti yw y Duw cadarn a thrigarog, i ni newydd glywed yn yr emyn amdano. Ti yw yr arglwydd, Iawe, yr un sydd heb ddechrau a heb ddiwedd, y Duw tragwyddol, y Duw sydd yn ogoneddus, y Duw sydd yn sanctaidd ac yn lang, y Duw sydd yn holl alluog, yn holl wybodol, yn holl bresennol, i ni'n diolch, yn holl gyfoethog, yn Dduw mawr, bendigedig. Ac i ni'n diolch mae ti yw ein Duw ni. Ac fel o Dafydd yn dweud yn y salm, i ni eisiau dweud, i ni eisiau ti fod yn arglwydd, yn feistr, yn arglwydd yn bob ffordd arnom ni hefyd heddiw. O arglwydd i ni eisiau daddoli di, i ni eisiau plygu ger dy fron di, i ni eisiau rhoi mawl a diolch i ti o arglwydd, oherwydd dy ddaioni mawr ti ag ato ni. I ni'n daddoli di am yr hyn wyt ti, ond i ni'n diolch yn arbennig am yr hyn i ni wedi brofi ohono ti. O arglwydd, i ni'n diolch dy fod ti'n ein cynnal ni o ddydd i ddydd. Ti yw y crewr, i ti'n dangos dy hun yn y greadigaeth o'n cwmpas ni arglwydd, nes yn bod ni'n ddiesgus bob un ohono ni. I ni'n gweld ôl dy fysedd o'n cwmpas ni yn bobman. I ni'n gweld dy fingerprints di yn bob man arglwydd, yn y greadigaeth ryfeddol yma o'n cwmpas ni, yn y drefen, yn y prydferthwch. Bod e'n syrthiedig, mae dal yn brydferth iawn ac yn ryfeddol. Ac yno ni'n hunain, rhyfedd ac ofnadwy ymgwnaed, oherwydd bod ôl dy law di ar hyn. Ac o arglwydd i ni yn daddoli di bod ti'n ein cynnal ni o ddydd i ddydd, bod ti'n cynnal y byd yma o arglwydd, nid bod ti wedi anghofio amdano ni, ond bod ti'n ein cynnal ni. Bod ti wrth y lliw o arglwydd. Bob amser bod yr arglwydd Iesu ar ddeheulaw y tad yn llywodraethu popeth yn y nef ac ar y ddeiar, fel bod dim rhaid i ni ofni. O arglwydd i ni yn daddoli di ac yn diolch. Ac i ni'n diolch wrth gwrs yn bennaf oll am un a fi yn gweidi ar y groes. Diolch arglwydd bod ti wedi trefnu ffordd i bontio ac i gymodi gyda ni. Bod ni yn cael dod nôl i berthynas gyda thi. Perthynas o gariad, perthynas o fywyd, wrth dy adnabod i. Na allwn ni ei golli wedyn o adnabod Iesu Grist. Cyn ni diolch mae ti sydd wedi trefnu hyn arglwydd, ei natur ni yw cefnu a mynd i ffordd yn hunain. Ti wedi trefnu ffordd ar ein cyfer ni, wrth i Dduw y mab, dy fab annwyl i ddod yn y cnawd, ac i ddod i wasanaethu a rhoi ei hunan yn brydwerth dros lawer. Ac o arglwydd diolch am fywyd Iesu Grist, ei fywyd perffaith a di-fai a di-nam, a diolch am ei aberth fel oen di-nam wedyn ar y groes, dros ein pechodau ni. Ni'n cyffesu bod ein pechodau ni yn anfeidrol, achos bod nhw'n erbyn Duw anfeidrol.
Maen nhw'n ddifrifol iawn. Ond i ni'n diolch bod yr aberth ar y groes o werth anfeidrol hefyd, i glirio ein dyledion i gyd, fel bod dim rhaid i ni wynebu cosb dragwyddol yn uffern. I ni'n diolch, Arglwydd, i ni'n diolch am yr atgyfodiad, diolch am y broffwydoliaeth i ni wedi darllen nawr, y bydde'r sanct yn atgyfodi, wrth gwrs, bydde fe ddim yn gweld llygredigaidd. Ac achos ei fod wedi ei godi, fyddwn ni'n cael yn codi hefyd. Diolch, Arglwydd, bod ni wedi cael ein codi yn ysbrydol o farw'n fyw, ac ar ôl i ni farw, pan ddaw Iesu Grist yn ôl, gawn ni'n codi'n gorfforol, i fod gyda'r arglwydd yn barhaus. Arglwydd, i ni'n diolch nawr bod ti yn ein creu ni, bod ti'n ei creadigaeth newydd. Ac arglwydd, i ni eisiau bod yn debyg i'n crewr, i ni eisiau bod yn debyg i'r arglwydd Iesu Grist. Bendithia ni heddi felly trwy'r air, i ni ddod yn agosach ac yn debycach iddo fe. Ac arglwydd, i ni gofyn i ti'n cadw ni, fel o Dafydd yn gweddio, i ti'n cadw ni o arglwydd wrth i ni bwyso arna ti. Trwy ein taith ar y ddeiar, temptasiynau, brwydrau, anawsterau, diafol, cnawd a byd, gofyn ti'n nerthu ni a'n cadw ni arglwydd, a'n sancteiddio ni, a'n defnyddio ni dy glod. Ni'n cofio mewn gilydd nawr, ni'n gweddio dros y rhai sydd yn ei cartrefi, wrth gwrs, bydd yn clywed ar YouTube, bendithia nhw arglwydd, bydd yn agos, helpa nhw dygeisio di ac aros yno ti arglwydd, bob amser. Ac arglwydd i ni yn cofio am y rhai sydd mewn cartref, a rhai sydd mewn gwendid a llesgedd, rhai sydd yn galaru o'n plith ni, gofyn ti cynnal bob un arglwydd yn yr efengil. Diolch, arglwydd, bod ni mewn man dymunol iawn, tra bod ni yn Iesu Grist. Diolch am gael bod heddiw yng Nghrist ac yn niw. Nid yn ein pechodau, nid yn y byd, ond yn yr arglwydd Iesu. Diolch, arglwydd. Arwain ni nawr, derbyn ni enw ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Amen. Reit, gawn ni edrych ar un sleid bach heddi. Diolch. Pwy sy'n gallu dweud wrthoi? Beth yw hwnna? What's that? Mime it out to me. Say quietly. Yes, very good. Compass, cwmpawd yn Gymraeg. What's it for? I beth mae'n dda? Why would someone use a compass? Yes, very good. To know where north, south, east and west, to know which way we're going. Very important. In the psalm we're looking at today, Psalm 16, mae Dafydd yn gweud bod wedi gosod yr arglwydd o'i flaen bob amser. David says in the psalm, with the help of the Holy Spirit, he's put the Lord in front of him always. And God's word in front of him. And because of that, he will find the right way to go. Dyna pam I chi'n iwsio cwmpawd, fel bod chi'n gwybod bod chi'n mynd i'r cyfeiriad iawn. Os chi eisiau mynd i'r gorllewin, wel, chi'n gweld lle mae'r gogledd, yr un coch yn pwyntio at y gogledd, the red finger there, on the dial points to north, so you know then where you want to go, which direction. Mor bwysig, so important for us, from a young age, to put the Lord in the front, and his word, what he says, then the direction will be right, through what he tells us. So dyna un darlun o'r psalm. There's one little picture from the psalm, and there's another one as well. He says, because the Lord is at my right hand, I won't be shaken. I won't be moved. And this picture just came to my mind because of that.
A pan chi'n plannu coeden fach newydd, coeden fach, dwi ddim yn fawr na di, mae'n eitha bach newydd, chi'n rhoi pren cryf wrth i ochrau, chi'n gweld yna? A mae wedi cael ei glymu yn sownd. So when you plant a new little tree, you put a strong piece of wood, a stake by the side, and you tie it fast. So that if it's windy or blowing or whatever happens, it's solid. It doesn't move, solid. And that's another picture from the Psalm. Well, it's my picture, but it's the message from the Psalm. When the Lord is at our side. And that's where he wants us to be, and that's where he wants himself to be in our lives, right by our side, always. And when he is, we won't be moved. We won't be moved by temptations, trials, whatever happens, we won't be moved. Because he is so strong. Ond fod mor gryf a chadarn yn ddarlun hyfryd iawn, iawn. There we are, two little pictures that we'll come across later in the Psalm. Gawn ni droi nawr at yr ail emyn, o'r fath gyfaill y dyw'r Iesu, ffrind ym mhob ystoron gref. O'r fath fraint yw mynd ar cyfan yn ein gweddi ato ef. Wel, gawn ni droi ein sylw nawr nôl at y Salm 16, i'r rhai sy'n dilyn y darlleniadau. Dyma oedd y Salm I ni ddoi yn ein darlleniadau o ddydd I ddydd. A mae'n salm hyfryd iawn, iawn, lle mae Dafydd yn galw ar yr arglwydd ac yn dangos fel mae'n disgwyl, yn pwyso, yn ymddiried, yn trystio yn llwyr yn yr arglwydd.
A mae'n dangos i ni pa mor fuddiol yw hynny iddo fe, beth sy'n gyda fe, oherwydd, beth sy'n wir amdano fe, oherwydd bod e'n ymddiried yn yr arglwydd. Taw'r arglwydd yw ei obaith, a'r arglwydd yw ei dduw. Felly, 3 peth nawr te, ei ddewis, ei ddiddanwch a'i ddyfodol. Ei ddewis, ei ddiddanwch a'i ddyfodol. Mae'n dangos yn y dechrau, adnod 1 a 2, bod e wedi llosgi i gychod i gyd. Mae wedi rhoi y cwbl o'i ymddiriedeth yn yr arglwydd. Cadw fi o Dduw oherwydd llochesaf yno ti. Dywedais wrth yr arglwydd, ti yw fy arglwydd. Falle bod ni'n cael ein temtio yn aml i roi peth o'n ymddiriedeth yn yr arglwydd a peth o'n ymddiriedeth mewn rhywbeth arall. Yno ni'n hunain falle, mewn eraill, yn ein hamgylchiadau, beth bynnag. Yn yr Hen Testament, yn hanes Israel, diwiau eraill. Oedd gyda nhw'r arglwydd ac oedd gyda nhw ddiwiau eraill. Ac oedd rhai eisiau'r gorau o'r ddau fyd. Ac i ni heddiw falle, un trod yn yr arglwydd, yn yr eglwys, un trod yn y byd, yn ffordd y byd, meddylfryd y byd. Mae yna ddiwiau eraill, byddwn ni'n sôn amdani nhw nes mlaen nawr. Ond mae Dafydd, yn esiampl ardderchog fan hyn, dywedais wrth yr arglwydd, a chi'n gweld fyna, fel mae gyda fi fan hyn, dwi ddim ar y sgrin, yr arglwydd fyna, mae fod mewn capitals, Iawe yw hwnna. Dywedais wrth yr arglwydd, ti yw fy arglwydd. Does dim capitals ar yr ailyn. A beth mae hwnna'n golygu? Iawe, yr enw oedd Duw wedi rhoi i Moses, wrth gwrs, ydwydd, yr un sy'n un o hyd. Dwi eisiau ti yw fy arglwydd i. Dwi eisiau ti fod yn feistr. Dwi eisiau ti fod yn arglwydd, yn llywodraethu ar fy mywyd i yn llwyr. Ac mae'n llochesu felly ynddo fe. Ac mae hefyd yn dweud, cadw fi o Dduw. Wrth gwrs, yn Hebraeg, y Duw cadarn, cydnerth prif. Dyw Dafydd ddim yn ffwl ydy e. Mae'n rhoi holl ymddiriedeth yn y Duw cadarn, y Duw tragwyddol, ac ynddo fe yn llwyr. A mae'n esiampl ardderchog. Mewn man arall, Salm 42 enghraifft, mae'n dweud, Duw yw fy ngwraig. Ac i ni'n clywed yn Eseia, Duw fy ngwaredwr. A mae'n bwysig i ni gael ein atgoffa weithiau, wel yn aml, mor ofer ac mor wag yw rhoi ein ffydd yn unrhyw beth arall, yn unrhyw un arall. Mae'n ffydd mewn rhywbeth mor wan, mewn rhywun mor wan, os mae'n unrhyw un, unrhyw beth, ond yr arglwydd. Ac nawr te, yno ti llochesaf, neu llochesaf yno ti, shelter, lle mae'n cael llwches. Y peth cyntaf sy'n angen arno ni yw llwches rhag barn a digofaint Duw. Dyna'r peth cyntaf sydd angen arno ni. Ac oedd Dafydd yn gwybod hynny ei hunan. Dyna'r llwches cyntaf. Bod ni'n troi at yr arglwydd, i ni'n troi at yr un, troi at yr arglwydd, i gael ein cysgodi rhag ei ddigofaint yn erbyn ein pechod ni. Ac i ni darllen mewn mwy nag un salm, pan mae Dafydd yn gorfod cyffesu ei bechod yn erbyn Duw, wrth gwrs. A dyna sy'n ddifrifol am ein pechod ni. Pwy ni wedi pechu yn ei erbyn. Beth sy'n ei pechod yn fawr ac yn ddifrifol yw bod Duw yn fawr. Beth sy'n ei pechod yn ddifesur yw bod Duw yn ddifesur, chi'n gwybod? A dyna pam mae y cosb
y gosb yn y pen draw yw colled tragwyddol, cosb tragwyddol, uffen tragwyddol. Pam? Mae'n pechod yn erbyn Duw tragwyddol. Dyna pam. A dyna pam oedd rhaid i Dduw y mab i ddod yn ddyn i dalu pris anfeidrol ar y groes, chi'n gweld? Oedd neb arall, bydde neb arall yn gallu gwneud hynny. Oedd rhaid talu pris anfeidrol o werth. A dim ond y Duw ddyn allai wneud hynny. A mi wedi, wrth gwrs, i'n ryddhau ni o'n pechodau. Ond mae'r arglwydd yn llwches i ni. Fe ei hunan sydd wedi trefnu ffordd i ni i gael ein cysgodi rhag ei ddigofaint a'i farn ef. Ac felly, mae Duw yn dweud wrth Abraham, Genesis 15, dyma'r un cyntaf, nac ofna Abraham, my fi yw dy darian, bydd dy wobr yn fawr iawn. Yn yr ystyr yma gyntaf nawr te, mae'r arglwydd yn darian i ni rhag ei ddigofaint ei hunan. Mae rhaid i ni gael tarian. A'r darian, wrth gwrs, yw Iesu Grist a'i aberth drosom ni ar y groes. Ac ar ôl hynny wedi ni, mae eisiau llwches arno ni o hyd. Mae eisiau llwches arno ni rhag digofaint yw, a mae eisiau llwches arno ni wedi ni wrth fynd ymlaen ar ein taith fel Cristnogion yn ei bywyd. Achos mae Satan yn ein cyhyddo ni. Mae gyda ni gyhyddwr y brodyr, Satan. A mae bob amser yn ein cyhyddo ni o flaen Duw. Cyhyddo ein beiau, cyhyddo ein cefndir, cyhyddo am ein gorffennol. Cyhyddo, dyna fe, just cyhyddo. Yn gweld? Ond mae yna lwches i gael, rhag pob cyhyddiad yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae yna lwches yn y Meseia. Mae'n ein cysgodi ni. Pan mae ein cyhyddo ni, ni'n gallu cyfeirio at y groes. Ni'n gallu edrych ar groes Iesu Grist. Nawr i Dafydd, edrych mlaen oedd e, doedd e ddim mor glir iddo fe, ond oedd e'n gweld yn yr aberthau, wrth gwrs, yn y golchiadau, pwyntio mlaen at y Meseia. Ac i ni'n gallu gweld yn glir beth nath Iesu Grist droso ni. A mae'n stopo pob cyhyddiad, mae'n atal pob cyhyddiad. I ni'n haeddi'n condemnio, wdyn. I ni'n haeddi ein bwrw neu llwch wrth gwrs bod ni. Ond i ni'n gallu edrych ar Iesu Grist. Ac i ni'n ymddiried ynddo fe. A mae cysgod, mae llwches, mae tarian gyda ni. I ni'n dderbyniol, i ni'n gyfiawn yn yr arglwydd Iesu Grist, ac i ni'n dod nôl i ymddiried o hyd ynddo fe. A mae gyda ni lwches rhag temtasiwn a phechod sy'n ymosod arno ni o hyd, wrth gwrs. A ni gadw'n llyged ar yr arglwydd Iesu. I ni eisiau blesio fe, i ni eisiau ddilyn e, i ni eisiau ni nerth e i fyw yn lân ac yn sanctaidd. Ac wedyn ni, mae yna ymosodiadau'n gallu dod oddi wrth eraill, oddi wrth bobl o'n cwmpas ni. A gyda ni frwydr, gyda'n hen natur ni ein hunan. A mae gyda ni lwches. Wedyn mae treialon bywyd, wrth gwrs, sydd yn dod i ni gyd. A mae gyda ni lwches yn yr arglwydd. Mae e'n caru ni, mae e'n briod i ni. Mae e'n graig ac yn brynwr i ni. Dyma fe, ein lwches ni, mae e'n gadarn, y Duw cadarn. Mi ath Dafydd trwy bob math o dreialon yn ei fywyd. Treialon gyda Saul, y brenin oedd o'i flanau. Treialon gyda gelynion eraill. Treialon gyda'i blant ei hunan, yn codi ni erbyn e. Pob math o dreialon. Ond oedd gyda fe lwches yn yr arglwydd. Ac mae eisiau ni fod yn ofalus felly, mae fan hyn i ni'n llwchesu o hyd, bod ni'n aros yn y llwches yma o hyd. Mae popeth sy'n tynnu ni oddi wrth yr arglwydd Iesu, tynnu'n llyged ni oddi wrth o fe, neu ni gau allan, neu wneud i ni anghofio fe, ni herio fe, neu bod yn anifydd, mae rheina'n bethau peryglus yn ein bywyd ni, sy'n cadw ni o'r llwches a'r darian mawr sydd gyda ni yn yr arglwydd.
Ac wedyn ni, mae yna gyd locheswyr gyda Dafydd. Mae e'n llochesu yn yr arglwydd, a mae gyda fe gyd locheswyr. Ac ar y sleid nesaf nawr te, mae gyda ni adnod 3 mewn fersiynau eraill sydd yn well. A gweud y gwir, Beibl William Morgan a Bible.net. Am y saint sydd yn y wlad, nhw yw y rhai rhagorol, a rwyf yn ymhyfrydu ynddynt. Bible.net, y bobl ddiwiol yn y wlad, ydy fy arwyr. Dwi wrth fy modd gyda nhw. Felly, mae Dafydd yn llochesu yn yr arglwydd, ond dyw e ddim yn loner yn yr ystyr hynny. Mae e wrth i fodd gydag eraill. Mae'n bwysig iddo fe ddod i'r gynulleidfa. Mae'n bwysig iddo fe fod gyda fe deulu'r ffydd. Ac nid yn unig bod e gyda nhw a bod nhw gyda e, ond sylwch ar beth mae'n dweud. Nhw yw y rhai rhagorol. The excellent ones, y medde'r cyfieithiad Saesneg yma, yr ESV. The excellent ones. Hynny yw, mae'n meddwl y byd ohonyn nhw, a mae'n edrych lan atyn nhw. Nhw yw ei arwyr e. A mae'n ymhyfrydu ynddyn nhw, dileito ynddyn nhw, wrth i fodd gyda nhw. Ac mae hwnna'n siarad â ni, wy'n siŵr y bore yma. Mae ymhyfrydu yn yr arglwydd ac ymhyfrydu ym mhobol yr arglwydd yn mynd gyda'i gilydd. Mae ymroi i'r arglwydd ac ymroi i'n gilydd fel pobl yr arglwydd yn mynd gyda'i gilydd yn yr ysgrythur bob amser. Mae caru Duw a caru'n gilydd yn agos iawn, iawn. Maen nhw'n dilyn i gilydd, maen nhw'n perthyn yn agos i'w gilydd. Ac mae'n gallu bod yn her i ni i glywed hyn. Yn ystod yr ail ryfel byd, bydd rai pobl yn cofio hynny, oedd pobl yn gorfod mynd i loches yn doedden nhw, os oedd ymosodiad yn yr awyr. O'n nhw'n mynd i'r ereid shelter. Ac oedd pobl, os o'ch chi'n byw mewn tref, dinas wrth gwrs, o'ch chi'n mynd i'r un oedd wrth eich ymyl chi. Ac oedd y gymuned yn cyfarfod fyna wedyn, yn yr ereid shelter. Ac oedd yna dipyn o gymuned yn cael ei ffurfio yna. Achos oedd yr un bobl yn mynd yna, ac oedd nhw gyda'i gilydd weithiau, bydden nhw'n canu gyda'i gilydd. Weithiau bydden nhw yn neud rhyw weithgaredd eraill gyda'i gilydd falle, mewn grwpiau. Ond oedd cymuned bach yn yr ereid shelter. Bod ymosodiadau, bod bygythiad y bomiau, oedd nhw dod gyda'i gilydd i'r lloches yma, yn doedden nhw, yn ystod yr ail ryfel. Ac mae hwnna'n ddarlun ohono ni fel eglwys Iesu Grist. Mae gyda ni loches, chi'n gweld, yn yr arglwydd. Ac i ni'n llochesu gyda'n gilydd yn ddo fe. Mae yna ddigon o ymosodiadau arno ni, mae yna ddigon o fomiau a bygythiadau arno ni, ond i ni'n llochesu yn yr arglwydd ac yn gwneud hynny gyda'n gilydd. Ond nid jyst bod ni gyda'n gilydd, ond bod ni'n ymhyfrydu yn ein gilydd. Ein harwyr ni ddyle fod yn saint. Nawr, mae yna beryglon mawr fan hyn wrth i fi ddweud hynny yn syth. Dwi wedi dweud o'r blaen sawl gwaith. Y rhai gorau i gael yn arwyr ydy saint sydd wedi marw. Achos bod nhw wedi dal ati tan y diwedd. Wedi bod yn ffyddlon tan y diwedd. Mae yna berygl yn ein dyddiau ni i godi dynion i lefel sy'n ry uchel a wneud nhw'n celebrity ac ni'n gofyn am drwbl ac weithiau wedyn maen nhw'n syrthio yn ofnadw ac wedyn mae'n gwneud drwg mawr i enw yr Efengil ac i'r eglwys ac achos Iesu Grist. Ond nid yna sydd fan hyn, ond bod ni'n ymhyfrydu yn ein gilydd fel pobl sydd yn yr un llwches. Fel pobl sy'n caru'r un arglwydd, fel pobl sydd wedi cael ei prynu gan yr un gwaredwr ar y groes. Ac mae'n her i ni. Ac mewn salm arall, salm 34, mae Dafydd yn dweud hyn, a mae'r math yma yn y salmau, math yma o anogaeth, mawrygwch yr arglwydd gyda mi, a dyrchafwn ei enw
gyda'n gilydd. Mae'n hiraethu am y gynulleidfa, mae'n hiraethu am ddod gyda nhw. Hynny yw, mae yna ddileit yn yr arglwydd a hyfrydwch neu bobl. Ac i ni'n gweddio i gofio hynny, mae'n yn atgoffa ni o'r beth pwysig iawn. Dyna sydd yn digwydd pan ni'n dod i Oedfa gyda'n gilydd, ni'n dod at yr arglwydd gyda'n gilydd i'w addoli, ni'n cael cymdeithas ac ni'n gallu cydweithio, wrth gwrs, yng ngwaith yr arglwydd. Mae'n anawsterau achos ni'n ffeiledig, wrth gwrs. Ond dyw hwnna ddim yn newid beth mae Dafydd yn dweud, bod ni a hyfrydwch ym mhobl yr arglwydd. Mae e'n agos at cael hyfrydwch yn yr arglwydd. Mae e'n ein herio ni, fi'n credu, a mae'n bwysig. Ac wedyn ni, dyw e ddim am ddilyn y rhai sy'n troi at ddiwiau eraill. Dyw e ddim eisiau cwmni nhw. Mae eisiau cwmni pobl yr arglwydd, mae'n hymyfrydu'n ddyn nhw. Ond mae yna bobl wedyn sy'n dilyn diwiau gwahanol, dyw e ddim eisiau cwmni nhw. Hynny yw, ni yn y byd, wrth gwrs, bod ni yn dystiolaeth, yn halen ac yn oleuni. Ond, dyn ni ddim yn mynd yr un ffordd ar byd. Dyn ni ddim yn eu cwmni nhw pan maen nhw yn dilyn eu diwiau nhw. Na, mae yna bob math o ddiwiau, pleser, pethau materol, pethau dynol, rwy'n gobaith mewn dynion. Mae pob math o bethau yn gallu bod yn ddiwiau i ni yn y dyddiau yma, wrth gwrs fel o'r blaen. Ond mae Dafydd eisiau pobl yr arglwydd a bod gyda nhw, achos dyna mae e eisiau yn ei fywyd e. Does dim amser gyda ni i ddiwiau eraill. Mae hwn yn rhywbeth pwysig iawn yn dweud. Does dim amser gyda ni i ddiwiau eraill. Nawr, mae lot o bobl yn dweud heddi, os nag nhw'n dweud ei gwefusau, maen nhw'n dweud, os dim amser gyda fi i Dduw. Os dim amser gyda fi i addoli Dduw, os dim amser gyda fi ac yn y blaen. Ond gyda ni nawr, os dim amser gyda ni i ddiwiau eraill. Mae e'n wastraff amser llwyr, a mae e'n wastraff egni llwyr. Mae'n bwysig bod ni'n gweld hynny, wrth bod ni'n gweld ein cymdogion a'i ffordd nhw o fyw sy'n wahanol iawn falle ein ffordd ni. Amlhau gofidiau y mae'r un sy'n blysio diwiau eraill. Meddai adnod 4. Amlhau gofidiau. Ych chi wastraff amser ac egni. Chi'n ymroi i rhywbeth a mae'n gadael chi lawr yn llwyr. Ac mae'n cael ei ddarlunio weithiau yn y Beibl pan mae pobl yn troi at ddelwau, nhw sydd wedi wneud nhw sy'n carfio rhywbeth allan o bren, nhw sy'n ei gario fe o un man neu'r llall, nhw sy'n wneud ei sefyll lan rhag ofn bod e'n cwmpo. A gyda Duw ffals, dyna yw e o hyd. Dyna un ffordd i fesur beth yw Duw ffals, ai fi sy'n wneud y gwaith i gyd. Ai fi sydd wedi greu, ai fi sydd wedi gynnal e, ai fi sy'n goffo cario fe rownd. Dim yn Duw ni hwnna. Fe sydd wedi'n creu ni, fe sydd yn ein cynnal ni, fe sydd yn ein hachub ni, fe sydd yn ein harwain ni, fe sydd yn ein goleio ni, fe sydd yn ein tywys ni, fe sydd yn ein popeth yn yr arglwydd Iesu ac yn yr ysbryd glân. Ac os nad dyna fel mae'n Duw ni, mae gyda ni'r Duw anghywir. Ac mae'r diwiau eraill yn wastraff amser. Ni sy'n goffod i chaso nhw, ni sy'n goffod wneud y gwaith, ni sy'n goffod wneud yr ymdrech i gyd. Ac wedyn, maen nhw'n ein gadael ni, maen nhw'n twyllo ni wedyn ni. Achos maen nhw'n ein gadael ni yn ein pechod. Ni dal yn ein pechod, i ni'n dal yn ein gwendid ein hunain, i ni'n dal mewn ofnau ac o dan ddigofaint Duw. Dyna sydd y wir am bobl heb yr arglwydd Iesu Grist. Ond wedyn, mae di dewis felly yr arglwydd. Yn ail, ei ddiddanwch. Yr arglwydd nawr te yw ei gyfran. Adnod 5. Ti arglwydd yw fy nghyfran am cwpan. Fy siar i, y darn cyfran
ydy portion. Darn chi'n gael o'r pizza. Darn chi'n cael o'r gacen. Eich rhan chi. A'r arglwydd, medde fe, yw ei siar e. A'i gwpan e. So y darlun yw bwyd a diod, y rhan me di cael. A mae mwy na digon gyda fe. Na'r pwynt. Geiriau Iesu Grist nawr te yn Ioan 6 a Ioan 4, mae fi yw bara'r bywyd. Ni bydd eisiau bwyd byth ar y sawl sy'n dod ata fi. Dyma fe, dyma'r gwahaniaeth gyda'r arglwydd, chi'n gweld? Mae e'n ein bodloni ni ac yn ein llenwi ni. Ni bydd syched byth ar y sawl sy'n credu yno fi. Ioan 4 yn dilyn, pwy bynnag sy'n yfed o'r dŵr a rodda fi iddo, ni bydd arno syched byth. Ffynon o ddŵr. Tu fewn i ni yn yr arglwydd Iesu Grist, gan ei air ac yng ngwaith ei ysbryd glân yno ni. Yr arglwydd yw ei drysor mawr. Fe sydd yn ei lenwi fe ac yn ei fodloni fe, ei gyfran a'i siar. Ac wedyn mae'n gweud fan hyn, ti sy'n diogelu fy rhan, syrthiodd adnod 6 y llun yna i mi mewn mannau dymunol. A mae hwnna'n bach yn anodd ar y darlleniad cyntaf. Beth yn y byd yw bod llun yn syrthio? Wel, mae'n syml iawn. Mae'n golygu siar o dir. Pan ddath pobl Israel i wlad Canan, oedd pob llwyth yn cael ei siar yn dyn nhw. Ac o fewn pob llwyth, oedd pob teulu yn cael ei plot hefyd. Ac o'n nhw'n cael ei mesur gyda llinyn, yn cael ei marco mas, chi'n gweld? Na gyd mae hwnna'n golygu wedyn. Dyma'n ymlhot i, dyma'n siar i, dyma lle dwi wedi cael ei fyw ynddo fe. Chi'n gweld? Ac i wneud yng nghartre ynddo fe. A mae wedi cael lle hyfryd. Mae wedi cael lle hyfryd i fyw. Syrthiodd y llun yna i mi mewn mannau dymunol. A mae gen i fetifeddiaeth rhagorol. O, mae gen i le hyfryd, medde fe. Lle rhagorol. Ble mae e te? Ydy e'n sôn am Jerusalem? Ydy e'n sôn am Bethlehem? Am ble mae'n sôn? Ydy e'n sôn am fod allan gyda'r defaid? Na. Mae'n sôn am fod yn yr arglwydd. Mae'n sôn am fod yn yr arglwydd. Oedd na un llwyth y lefiaid, oedd yn gwasanaethu yn y deml, wrth gwrs, chawson nhw ddim siar. Os ych chi'n cofio, cawson nhw ddim darn o dir. Achos yr arglwydd oedd eu hetifeddiaeth nhw. A mae'r un peth yn wir amdano ni nawr te fel Cristnogion. I ni yng Nghrist. Yn ysbrydol nawr, dyma lle i ni yng Nghrist. Ac i ni mewn lle bendigedig. O, i ni mewn lle braf a rhagorol i fod yn yr arglwydd Iesu Grist. Oherwydd os i ni yng Nghrist, i ni ymhlith etholedigion Duw. Os i ni yng Nghrist, i ni wedyn mabwysiadu yn blant i Dduw. I ni'n etifeddion yn ef. Os i ni yng Nghrist, i ni'n rhydd o'n pechod. I ni ddim yn ein pechodau. I ni yn Iesu Grist. I ni wedi'n selio ar ysbryd glân. I ni'n ddiogel. I ni'n eiddo Duw. A mae gyda ni flas o'r gogoniant sydd i ddod yng Nghrist. Chi'n gweld? Nawr mae hwn mor wahanol i sefyllfa y byd o'n cwmpas ni. Beth sy'n bwysig yw yr amgylchiadau allanol. Ble chi'n byw yn y allanol? Beth yw'ch amgylchiadau chi yn eich bywyd ar hyn o bryd? Ond nid yna sydd fan hyn, chi'n gweld? Nid yna yw'r peth sy'n dod gyntaf i'r Cristion, ond bod e yng Nghrist, bod e'n agos at yr arglwydd. A wedyn ni, mae hwnna yn trympo. Mae'n bwysicach. Mae'n gweddnewid ein amgylchiadau allanol. A'n lleoliad. Bydd rhai bore yma, wrth gwrs, yn y carchar. Wrth gwrs. Oherwydd bod nhw'n Gristnogion. A bydd rhai mewn pob math o anawsterau yn ein byd ni. Yn cyfarfod, yn ddirgel, yn gyddiedig iawn. Ond maen nhw yng Nghrist. A maen nhw mewn lle bendigedig. I ni yng Nghrist.
Mae'n bwysig i ni gofio a rhoi y pwyslais ar hwnna yn ein meddyliau ac yn ein calonnau. Dyma'r lle i fod yn yr arglwydd Iesu, yn Niw. Llwch chi ddychmygu rhyw leoliad braf iawn, falle. Leoliad neis nawr i fyw ynddo fe. Ac meddwl am fywyd y Cristion. Wel, falle byddech chi'n dychmygu afon bach yn dod hibo. Wel, mae afon y bywyd. Mae'r dŵr bywiol yn dod i fywyd y Cristion yn ei berthynas â Duw trwy Iesu Grist. Llwch chi feddwl, falle i rai byddech chi'n licio cael creigiau ar bwys a teimlo'n saff yng nghysgod y creigiau. Oedd pobl y gogledd, yn cofio, licio'r mynyddoedd, ond nhw'n teimlo bod yna gysgod yn y mynyddoedd. Wel, mae craig yr oesoedd tu ôl i ni. Craig yr oesoedd o'n cwmpas ni, os i ni yn Rhist. Well na unrhyw fynydd y daearol. A bydde rai'n licio gardd, wrth gwrs, gyda blodau nes. Wel, mae Rhosyn Saron gyda ni, a Lili'r Dyffrynnoedd, yn yr arglwydd Iesu. Mae e mor brydferth, ac mae e mor dda i ni, a gallai ni fy ymlaen. Ond yn yr arglwydd Iesu, dyna'r lle i fod, dyna'r lle i ni. Trwy ras, os i ni'n Gristion, mae'n le braf iawn, iawn. Gadewch i ni roi y pwyslais ar fod ynddo fe a cadw'n llyged arno fe. Goherwydd hynny, mae gyda fe gyngor a chadernid i fynd ymlaen nawr te. Adnod 7, bendithiaf yr arglwydd a roddodd gyngor i mi. Yn y nos y mae fy meddyliau yn fy hyfforddi. Mae gyda fe gyngor. Mae gyda fe air Duw i Dafydd. Cyfraith Duw oedd gyda fe, wrth gwrs. Cyfraith Moses, 5 llyfr cyntaf y Beibl. Dyna oedd gyda fe. Ac oedd e yn myfyrio yn ei gyfraithau yn y nos. Ac wrth cael y gyfraith, wrth cael gair Duw, mae gyda fe gyngor. Cyngor. Mae gyda fe gynghorwr rhyfeddol i'w ddysgu fe, a'i arwain e, a'i gadw fe yn ddiogel, cadw fe ar lwybr bywyd. Lamp a goleuni gair Duw, wrth gwrs. I ni'n dod nôl at y darlun gawson ni gyda'r plant gynnau nawr te. Mae wedi gosod yr arglwydd o'i flaen. Mae gyda fe'r cympys, chi'n gweld, trwy air Duw. Dyna'n cympys ni mewn bywyd. I beidio gwyro i'r dde neu'r chwith, beidio troi nôl, ond i fynd ymlaen ac ymlaen. Dyna'r cympys sydd gyda ni yw'r ysgrythyr. Wyt ti'n darllen e yn gyson? Wyt ti'n myfyrio arno fe yn gyson? Mae rhaid i ni wneud hynny i gael y cyngor. Sylwch beth mae Dafydd yn gweud, mae'r arglwydd wedi rhoi y cyngor a mae un myfyrio gyda'i feddyliau yn y nos. Chi'n deall? Mae'n mynd nôl dros beth mae'r arglwydd wedi rhoi yn gyngor. Dyna beth yw myfyrio, i ni'n mynd nôl drosto fe, ac i ni'n meddwl amdano fe. Ac os ych chi eisiau cadw beth mae'r arglwydd yn dweud, dyna'r ffordd myfyrio. Dyna'r ffordd mwyaf effeithiol o gadw unrhyw beth yw bod ni'n mynd drosto fe, bod ni'n troi ac yn myfyrio arno fe. Ac wedyn, wrth gwrs, mae e'n gynhaliaeth. Gosodais yr arglwydd o'n blaen yn wastad adnod 8, am ei fod ar fyny heilaw ni'n symudur. Dyna fe, y darlun yna wedyn ni. Mae'n hyfryd. Mae'r arglwydd eisiau bod fel yna gyda ni, chi'n gweld? Mae'n galw ni i fod wedi'n clymu fel yna yn ein gilydd. Dyna beth i ni'n neud wrth ymddiried yn yr arglwydd, i ni'n clymu'n hynny. Ni'n glynu wrtho fe. Ac nawn ni ddim symud. Dim ots beth yw'r gwynt a'r glaw a'r storm, sim ots beth sy'n digwydd. Nawn ni ddim symud, achos neu fe ddim symud. Alle ddim symud. Alle ddim gwanhau. Alle ddim plygu. Mae e'n frenin buddigol. Mae'n dywysog yn iachawdwriaeth ni. Nawn ni ddim symud tra bod ni'n sownd ac yn clymu'n hunan wrtho fe. Ac yn dilyn hynny, mae yna lawenydd a gorfoledd yn dod i feddwl ac i galon Dafydd. Am hynny, llawen haf yng nghalon, adnod 9, a gorfoledda fy ysbryd. Oherwydd yr arglwydd.
A beth yw i Dafydd? Mae'n dod â llawenydd iddo fe. Mae'n dod â tangnefedd wrth gwrs, ond fan hyn llawenydd a gorfoledd. Ga i ofyn cwestiwn, achos nes i ofyn y cwestiwn i'n hunan wrth baratoi. Pryd nes di a fi orfoleddu yn ein calon yn yr arglwydd ddiwetha? Oedden ni'n rhai sy'n gorfoleddu yn yr arglwydd. Achos dyna brofiad Dafydd, just wrth feddwl, wrth alw, wrth bwyso, wrth sylweddoli pwy sy'n gyda fe yn yr arglwydd. Mae'n excited, mae'n llawenhau. Nid rhywbeth allanol, mae'n ddwfn iawn, ond mae'n arfoledd yna yn pwy yw yr arglwydd. Pwy yw yr arglwydd Iesu i ni. Yn cyfaill ni wedi canu amdano fe, o'r fath gyfaill. Y Duw mawr, y Duw cadarn, yn ddiw, yn dad, yn ffrind i ni. Ac wedyn ni, mae gyda fe ddyfodol arbennig iawn, gobeithio. A ganddo fe ddiogelu llwyr sylwch yn adnod 9. Llawenhaf yng nghalon, gorfoledda fy ysbryd, a caiff yng nghawd fyw yn ddiogel. Calon, ysbryd a chnawd. Person cyfa yn cael ei fodloni yn yr arglwydd. Ac mae'n sôn nawr am y cnawd yn byw yn ddiogel, neu yn gorffwys yn ddiogel, weithiau chi'n darllen hynny. Ac mae'n edrych at y bedd nawr, ac oherwydd na chaiff y sanct weld distriw, ni fyddi'n gadael yr un teyrngar i ti, ni chaiff yr un teyrngar i ti, y sanct weld pwll distriw, adnod 10 fyna. Wel, mae'r Beibl yn dweud wrthon ni yn sôn am Iesu Grist. Mae Dafydd yn proffwydo fyna am yr arglwydd Iesu. Ac yn Actau 2, mae Pedr yn dweud hyn ar ddydd y Pentecost, rhag gweld atgyfodiad y Meseia yr oedd, pan ddwedodd ni adawyd ef yn Hades ac ni welodd ei gnawd lygredigaeth. Felly, y sanct, gydag es fawr, yr arglwydd Iesu, y Meseia, dyw e ddim wedi gweld llygredigaeth. Ac oherwydd hynny, mae Dafydd a pob sant gydag es fach yn mynd i dod trwy y bedd i fywyd tragwyddol, wrth gwrs. Ac mae'n gorffen y salm ar nodyn buddugoliaethus iawn. Ni fyddi'n gadael fy enaid i Sheol. Mae'r gair gadael fyna'n air cryf iawn. Mae'n golygu gadael, abandon, yn adnod 10 mae e. Ni fyddi'n gadael, abandon, neu surrender hyd yn oed. A bydd yr arglwydd ddim yn ein gadael ni fel yna. Gadael ni. Yr un gair, wrth gwrs, defnyddiodd Iesu Grist ar y groes, yn dyfynnu Salm 22, fy niw pahamym gadewaist. Gafodd ei adael dros dro ar y groes, ond chawn ni ddim ein gadael, chi'n gwybod, gan yr arglwydd. Hyd yn oed wrth wynebu marwolaeth, hyd yn oed y marwolaeth. Mae'r ysbryd yn mynd at yr arglwydd a bydd y corff wedyn yn cael ei godi pan fydd ef yn dod yn ôl. Oherwydd hynny, does dim ofn yn wynebu marwolaeth. Dangosi i mi lwybr bywyd. Mae'r llwybr yn ei arni o adnabod Duw yn Iesu Grist yn arwain o ganol byd i ganol nef. Llwybr yr Efengil, llwybr credu yn yr arglwydd, llwybr gair Duw, llwybr ei orchmynion, mae'n arwain bob cam i'r nefoedd. Dyw e ddim yn gorffen, mae'n mynd ymlaen ac ymlaen ac ymlaen i'r gogoniant. A sylwch pwy fath o lwybr yw i orffen yn dy bresenoldeb di. Mae'n dod nôl eto, mae digonedd o lawenydd, neu llawnder. Yr hen gyfieithiad Saesneg, in thy presence is fullness of joy. Llawnder llawenydd yn dy bresenoldeb di. Ac ar dy ddyheulaw, neu yn dy ddyheulaw, fwyniant pleser, bythol parhaus. Ever increasing.
ever increasing wrth i amser fynd ymlaen. Pagosa i ni at yr arglwydd, mwyaf mae'n llawenydd, mwyaf mae'n gorfoledd, dechrau nawr. A mae rhagor o bleser ynddo fe, pleser. A pleser yn yr arglwydd yn bleser da iawn. A mae rhagor o fwyniant a mwynhad ynddo fe ar ein cyfer ni. Wel, ni'n diolch am y salm. Mae'n salm hyfryd iawn. Mae'n salm sydd yn dangos pa mor werthfawr yw ymddiried yn yr arglwydd, beth sydd gan yr arglwydd ar ein cyfer ni, ac mae'n ein herio ni. Oedden ni'n profi, beth ylen ni fod yn profi yn yr arglwydd yn ei bywyd ni. Ac wrth gwrs mae wastod rhagor, a rhagor i'w gael wrth i ni lynu mwy a mwy ynddo fe. Amen. Wel, gawn ni rando nawr te ar yr emyn ola, os heddwch fel afon sy'n canlyn fy nhroed, neu dristwch fel ymchwydd y llu, beth bynnag a ddaw, ti am dysgais di ddweud, diogel wyf gyda thi.
Diolch o arglwydd am dy air i ni y bore yma. O arglwydd i ni eisiau bod fel Dafydd, mae ti yw popeth i ni. Ni eisiau ti fod yn arglwydd i ni, yn dduw cadarn i ni. Nid i'n dysgu ni arglwydd i lynu wrtho ti ac edrych arna ti, rhoi y ffocus arna ti o hyd. Nid i'n dysgu ni gofio mai bod yno ti yw'r lle saffa a'r lle gorau o arglwydd. Wrth dymil di a bod ti o'n blaen ni. Nid i'n harwain ni i brofi y llawenydd dofn yna sydd nid o chwilio am lawenydd, ond o chwilio amdano ti ac o'th gael di. Arglwydd, derbyn ein diolch am y neges. Diolch am y dyfodol gobeithiol, y gobaith byw sydd yno ti. O arglwydd nertha ni. Felly arglwydd i fyw beth i ni'n darllen nawr yn y salm. Gogoniant i ddenw. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a'r hoso gyda ni hyd nes y daw. Amen.